Malgré la situation actuelle difficile, nous reconstruisons les logements, les voies de communication, les sites, les bâtiments sociaux, les sites de santé, de culturels et de sport. Et c'est ce que nous essayons de faire. Nous recevons de l'aide de toutes les régions du pays et des volontaires de l'ensemble et des bénévoles de l'ensemble du pays. Je rappelle qu'en 2030, les républiques de Donetsk et de Lugansk devront correspondre aux indicateurs clés en matière économique et sociale. Il s'agit de mettre en place un programme qui a été confirmé conformément au programme d'état des sujets de la Fédération pour 2024-2026. Nous allons travailler dans de nombreux domaines. Les résultats existent et dans tous les cas, oui, les résultats depuis entre 2022 et 2023, nous avons restauré plus de 10 000 objets, donc en fonction de ce qui a été fait sur la ligne fédérale. Outre cela, au cours de la même période, plus de 7 000 objets ont été mis en place. Aujourd'hui, nous faisons un pas supplémentaire. Nous ouvrons des fondations de santé avec des structures de sport à Donetsk, à Mariupol et à Lugansk. Nous avons mis également en place un centre de soins prénataux. Dans le centre, nous avons 10 services différents, notamment la pathologie de la grossesse, réanimation et autres thérapies. Nous voulons travailler notamment dans les laboratoires de diagnostic. Nous mettons ensemble un ensemble de plus de 20 000 mètres carrés. L'interprète s'excuse, 28 000 mètres carrés. Il s'agit d'un record. C'est le centre le plus moderne, le mieux équipé de la région. L'effectif se compose de plus de 620 personnes. Le collectif est complété autour de 60% aujourd'hui. Nous voulons bien sûr travailler au soutien de la natalité de la famille russe et notamment pour les familles nombreuses. Bien entendu, je remercie l'ensemble des spécialistes qui ont participé à la réalisation de ce projet social important. Dans la République de Donetsk, comme Mariupol, nous avons ouvert une filiale de l'Académie de Russie. Nous accueillons plus de 400 étudiants qui constitue une contribution importante pour la formation dans la région et pour la formation en particulier des personnels, notamment du ministère de l'Intérieur et d'autres éléments. Nous voulons mettre en place un nouveau système de logement avec 65 000 mètres carrés de logement. C'est plus de 600 appartements. Les sites ne sont pas terminés, mais nous sommes en train de procéder aux nouvelles constructions et nous sommes en train de remettre les clés des premiers appartements. À Lugansk, nous avons mis en place une école de sport pour les enfants, donc une école pour les réserves olympiques. L'école a non seulement été restaurée, mais elle constitue une base d'entraînement bien équipée pour les sportifs. Et ici, nous allons bien entendu entraîner plus de 20 000 personnes.
Площадь здания 315 квадратных метров. C'est un équipement de Что, несмотря на все трудности, 35 000 mètres carrés. сказал уже, Луганская народная Je l'ai республика dit, продолжает la работать République de порядка Lugan 50 poursuit учебно-спортивных son travail de mise en place de plus de 50 sites sportifs, 41 écoles de niveaux olympiques. Je voudrais à nouveau exprimer mes remerciements à l'ensemble de ceux qui ont pris part à ce développement. C'est important pour la vie des gens et je leur souhaite plein succès pour l'avenir. Voilà, nous allons passer maintenant à l'événement et donc je vais donner la parole donc aux orateurs suivants. Уважаемый Владимир Владимирович, по вашему поручению правительство вместе с регионами, администрацией президента развернута активная работа по восстановлению инфраструктуры и реализации мероприятий по социально-экономическому развитию регионов. У нас мобилизовано 32 министерства, 8 наших крупнейших заказчиков, компаний, госкомпаний, 82 региона шефа. Вот вы назвали цифры, а суммарно плюс еще сами регионы за счет своих средств восстанавливают определенные объекты. И вот суммарно у нас уже восстановлено 18 тысяч объектов. От маленьких до вот таких больших, как сегодня, до тех, которые сегодня там имеют площадь десятки тысяч метров. Вообще, если так посчитать, мы каждый день в среднем на 4 региона заканчиваем строительством и ремонтом примерно 25-30 объектов. И вот сегодня ряд объектов мы открываем, которые на сегодняшнюю дату у нас как бы готовы. Это жилье, когда мы говорим о 10 многоквартирных домах, это микрорайон в Мариуполе, много лет была незавершенка, значит, плюс она пострадала во время определенных действий. Мы ее оперативно, меньше чем за год, приняли решение о восстановлении. Вот сегодня порядка 600 квартир, значит, люди получают ключи. Плюс мы всего за это время, меньше чем там за 700 дней, восстановили более 5000 многоквартирных домов. И что еще позитивно, что то решение, которое вы приняли по ипотеке по 2%, что жители могут получать ипотеку, сегодня привело к тому, что большой спрос уже и на внебюджетное строительство. На 8 миллионов квадратных метров у нас подготовлен градпотенциал, и каждый месяц у нас добавляются новые строительные площадки, где уже за счет внебюджетных средств ведется строительство жилья. У нас сегодня очень активно идет работа по восстановлению социальной инфраструктуры. Всего с начала работы более 2000 объектов восстановлена социальная инфраструктура. Это и садики, и школы, и вузы, причем такие, как Приазовский технологический университет, который вы видели. Значит, и сегодня вот мы открываем, значит, и Академию МВД, но при этом у нас буквально на днях откроется в Северодонецке профессиональный колледж строительный. И уже там 140 студентов есть. Несмотря на близкое расстояние к линии соприкосновения, люди хотят учиться, хотят получать рабочие специальности. Это большой колледж, несколько тысяч квадратных метров. Там полноценно он заработает на днях. Значит, по медицине.